Kita pulang. Kita. Aduh. Kotornya lu isi sikilku. Oi, baliklah kan maghrib. Iyo, dengar lagi, tanggung. Ye, hari baru jam 17.44. Lagi. Balik, baliklah. Oh, kan takut nian jadi wong. Kagek nak tanggung nah, 17.44. Jam 6. Iyo. Lagi ado hantu kamu ni. Hantu, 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 hantu. Kate hantu di dunia ini. Kate hantu. Allah. Apa ya, Bang? Balik, eh. Jauh lagi. Ngebang, ngebang. Ayo, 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 ayo. Mana tombak tadi? Kau ni tombak. Halo. Rom. Oh, Rom. Halo. Rom. Rom. Nak nakut-nakut, eh, Rom. Halo. Rom. Ngapo mati? Bek. Oh, Bek. Bek. Assalamualaikum. Bek, mano Romi? Ada Romi di dalam, demam, pulangnya oleh kamu. Nah, ngapo Jack ni nelpon? Tak nak minjem duit, ini ni nak nelpon-nelpon aku ni. Angkat dulu, eh, kalau ada perlu. Halo. Jat, kau tahu ada kabar? Apa, Jack? Uji umaknyo Romi demam, cak keteguran bak itu. Misal maghrib, telulung-lulung. Serius, Jack? Pado nian. Ah, iyo, iyo, iyo. Kalu mak itu, jemput aku, eh. Aku di rumah tu lah. Jemputlah Mek Nari ni. Jangan cak kau betele-tele itu, nah. Yo, eh, OTW lah. Jangan jam karet, eh, OTW ni. Teko aku, nah, ini ni milu susah. Yo, eh, jemput aku. Aku nunggu depan rumah. Iyo, payo, OTW. Tunggulah. Oke, oke, oke. Ai, mano Jack ni ngomong kejak tadi OTW, OTW. Iyo, Jack masih jam karet. OTW dak OTW. Ah, mekak YouTube dulu ah dah. Yang menunggu Jack. Nah, itu dio baru dah mekak YouTube. Datang bedol sikok itu. Ayo. OTW lah, eh. Tunggu dengar, aku nak terompa dulu di jaro. Ya, eh. Kau ini nah. Lamo pulo nyemput aku ni, teleng-deng. Biaso macet, banyak sopir, turun di dusun. Eh. Kau ini lamo pulo, harus ke sapi. Sapi kena organ belakang. Cabut. Itu ya Allah. Apa? Kau ni. Romi. Rom. Eh, Rom. Ngapo main nak kibat lah pernah sekel ni. Oi. Rom. Merengut. Merengut catut. Kurang, Rom. Bener lah. Rom. Rom. Romi, enak ngelawak iya, Rom. Iya. Oi. Hei, Rom. Oh, Rom. Ah, Jon. Romi? Romi? Aku jingok tadi Romi berlari ke sini. Tapi ini masih gelap nian. Mano je, eh? Hidup ye lampu HP ni dulu. Cari stop kontaknyo dulu. Mano? Romi? Nah, ini dio stop kontaknyo. Nah. Romi? Romi? Nah, mati lampunyo. Nah, aku takut. Romi, apo jur kamar ini, eh? Rom, Romi, katik. Romi. Nah, ngapo HP aku mati? HP aku mati. Mano Romi tadi? Romi. Romi. Ay, HP ni mati. Katik, eh. Rom. Romi. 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 Rom. Jack! Nah, Jack. Gini, Jack. Aku sesak. Di jero kamar itu ado Romi. Tapi rainyo pucat. Romi di bawah tadi? Idak, ado di jero itu. Di bawah. Di jero itu. Kito cek. Oh, jol mano? Taruh. Tadi ado dio duduk di situ. Tapi rainyo pucat. Di mano? Di sini, duduk di, nyender di sini. Minta taruh. Rom. Romi tu di bawah. Apa aku tadi salah lihat kau ni? Di bawah Romi tu. No. Tak naruh Romi tu. Pai ke bawah, minum dulu, minum. Kalu bae bagus kelihatan gitu. Nah, iyalah kau. Tadi aku tadi ngentel nian. Dah, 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 dah. Payo, payo, turun, turun. Mano? Aku yakin tadi aku ni ngentel. Dah, Romi tu di bawah. Aku tadi tu ngentel dari sano nah, tempat dio tedok itu. Kita minum dulu, minum dulu. Payo, payo, duduk, duduk, duduk. Ganggu kau ni. Aduh. Tadi aku tu jingok nian, aku tu ngentel nian dio tu di pojok situ. Mano ado Romi tu di situ, teguling. Minum dulu, minum dulu. Nah, minum, minum. Kalu bae, mah, ceritonyo. Mai Romi tu di bawah sini. Tadi tu, kan kito kan jingok Romi demam. Iyo. Aku jingok Romi tu ke pojok. Aku intil. Ke kamar situ? Iyo, ke kamar pojok itu. Aku intilin, dak katek uwong. Sudah tu aku jingok ke bawah ranjang, dak katek jugo. Iyo. Tau-tau Romi tu duduk di pucuk dipan itu. Itulah aku ngelolong ngundang kau tadi. Tapi aku yakin itu Romi, aku intili tadi. Iyo, man Romi tu di situ teguling. Tak kena ado di atas itu. Kan tu ah, teganggu kan ni. Siapa tu? Kalu pelihatanmu bae. Kalu selain Romi, itu siapo? Pelihatanmu bae kalu. Tapi jelas nian Romi lah. Iyo, itu memang Romi. 100% tu Romi, tapi rainyo tu, rai Romi? Rainyo pucat nian. Bedarah? Dak tau, dio tu posisinyo nunduk. Nunduk, eh? Iyo, tapi aku yakin itu Romi aku intili tadi. Eh, tapi Romi di situ ni teguling, di bawah. Salah lihat kau. Tak cayo. Ayo keluar. Di luar itu. Ayo. Sino. Nah, tak cayo. Tadi siapo yang aku jingok, aku jelek di pojok itu? Kelihatan bau. Hei. Tapi aku yakin itu Romi. Terganggu kan. Aku coba suruh ustaz di kebun tebu je itu, no. Ustaz itu? Iyo, kalu mujur. Siapo yang namo ustaz itu? Lagi aku telepon oleh Ustaz Baheram itu. Coba telepon. Kalu bae kan? Dak aktif Ustaz Baheram ini. Tak aktif. Iyo. Mungkin kalu dio lagi di kebun. Sibuk dio. Iyo kan, Ustaz Baheram ini nih, selain itu dio nanam tebu. Anu, Bang, coba kau kroni ke rumahnyo, Cil. Yo. Kami nunggu siko. Aku jingok ustaz itu dulu, eh. Cepat, eh. Iyo, Ustaz Baheram ini mano pulo. Assalamualaikum, Jack, Rom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ustaz yang yang ujung-ujung di kebun tebu tadi. Namanya Ustaz Baheram. Duduk, Tat. Duduk, Tat. Duduk, Tat. Duduk, Tat. Nah, Ustaz Baheram. Inilah yang aku jelaskan di motor tadi, nah, pas yang kamu. Aku jelaskan aku ngalih ke rumah kamu tadi. Tu apo ini? Yang tak kelihatannya tadi, tak tahu tu apo ni. Tak tahu jugo kami lah, kebingungan jak tadi. Saya nyuruh kamu tu. Tak kelian. Itu kan. Aku be sampe ado tu perasaan dio nah. Kusangko itu dio kapoknyo. Uji Jack bukan, dio masih di sini lah. Iyo. Aku kena kuber-uber masuk jero kamar itu nah, tapi bukan dio, dak katek dio. Apo dok ni dimasuk setan? Iyo. Dok ni tadi. Tadi tu nyari buah. Buah apo lapangan bol tu? Masalah kan kito kemarin tu kan tigo bejalan. Iyo. Main bol. Kami betigo balik main bol, langsung nyari buah masalangan. Liwat di parak kandang tu, tapi tu lah rumah tuo nian. Iyo. Nah, dak tahu Tat apo. Jangan-jangan oleh yang itu. Iyo, apo? Dak tahu Tat musim mek nari ketegoran. Iyo. Banyak diinteli iblis ni Tat, mak mano. Coba ambekkan air secangkir. Jod, ambil. Air. Secangkir. Iyo. Ih, gentat lah 2 hari kan. Dio cak ngucat-ngucat. Kami tak tahu jugo lah tu apo gerangan. Saya nyuruh kamu tu tak keruan ni, tak apo kan, Mbak. Lagi keluar, Gu. Tat, aku ke WC dulu, Tat, eh. Nak berak, tak tahan lagi, Tat. Dimanakan ni, dimanakan ni, dimanakan ni. Aduh. Nah, Tat, In, tak payah, Tat. Minum seorang. Nak diminum kan. Nah, Bu. Tiga sudah kan di samping kan. Langsung minum kan, Mat? Sudah. Ngapo, Jack? Iyo, Jack. Iyo, Jack. Lah dijampikan Ustaz. Iyo, ngapo jo satu? Lah diminum kenyo, lah diminum kan Romi kan. Lah dibuat inyo. Iyo, tu apo? Iyo, kene keteguran, Bu. Oh, keteguran. Keteguran, subhanallah itu. Tekeme pas jalan. Ado. Ih, dak, Tat, mak tekeme tu nyari buah mengselang dengan buah apo kito tu kemari tu? Keremunting. Keremunting. Nah, ado ni. Apo namo, ado di buah keremunting sikok batang tu. Lebat, Tat. Nyuruk-nyuruk, nyuruk-nyuruk, nyuruk-nyuruk. Nah. Dak tahu, Tat, jadi tu apo, tu apo. Nah, sudah tu kami nak balek. Balek tu liwat parak lapangan futsal, lapangan bol darat situ, Tat. Nah, kan dak tahu apo tu ciri kuburan, apo palak kuburan, apo sikil kuburan. Nah, Tat. Kelam, kito bersihkan bae. Iyo. Makan. Lamo gi, Tat, kelam. Sian di kanco kami, Romi. Kapan jadi? Tadi kene ngapo? Ba iko hari lah, Tat. Iko kan lah sudah maghrib. Dak apo-apo, Tat. Sian, Tat, nyingok dak bemalem-malem mak inilah no, Tat. Lemak, Tat, men dio dewek, teko kami, Tat, Jere. Umak baknyo nah, Jere. Lemak lah, baknyo pergi, umaknyo dewekan, Tat, di rumah ini. Iya, dak apa-apa. Iyo, Tat, tulung, Tat, kami takut wong tigo, kamu tu lah nak macohinyo. Ayo, ayo. Ayo, bembeng dulu, Jack, gari, Jack. Dah, dulu banyak. Bawa, bawa, Tan, bawa ke dapur. Ai, iko, eh. Wah, campak. Kami iko nak ke kuburan omongi, eh. Roll, action. Eh, stop, stop dulu, stop dulu, stop. Nah, caknyo ini, Tat, kuburannyo tadi tu, Tat. Oh, ini kuburannyo? Iyo, Tat. Jelas, Tat, ya? Jelas, Tat, Tat. Duduk. Duduk, agak maju, agak maju. Jack, situ, Jack. Jack, duduk situ. Situ, situ, para ustad. Ini? Iyo. Kotor. Eh, dak lah, kamu lemak negak kenyo. Aku buat ke apa? Kita bersihkan dulu. Nyamuk galo. Nah, Tan. Sudah ni, mak mano, Tat? Apo nak kito doakan? Kamu tu lah, Tat, mimpinnya, Tat. Kami wong tigo ni tahu lah kamu. Ngajar tidak lulus. Baik, kita baca doa. Angkat tangan. Angkat tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu. Makan. Doa makan. Arhamar rahimin. Amin. Nah. Waras. Ya Allah. Harga.